Við ætlum að fara við það stöðlítið viðbjörð sem að á morgun en ég með á línunni hjá mér, mann sem að byrja nú að labba á fjöll fyrir nokkrum árum síðan en það fjölmjölamaðurinn og fjallgöngugarpinn Reynir Traustason, góðan blessan daginn Já, góðan daginn Já, þú tókst þetta upp fyrir nokkrum árum síðan og ákvæmst að fara bara að ganga fjöll Já, þá maður segja, ég byrjaði 2011, það var nú svona bara afildirinn auðsinn, þetta var spurningum að drepa sig úr offitu og reykingum eða gera eitthvað sniður Já, bara snúa blaðinu við Já, það snerist alveg við blaðið Já, já þetta er bara það sem að allir eiga að gera sem að líka það aldrei færi stiðu, þá mjög gott fólki að lengja í lífstjáðanum með því að hreyfa sig og tala ekki að stunda fjallgöngu því að það svo gefandi Já, já, akkurat Og svo núna hreyfivika og tilvalið fyrir þá sem að líka kannski vilja nýta tækifærið og koma sér að staði hreyfingu að nýta þessa viku Já, já, og geta eða ekki byrjað þá mætir Ólafsvelli á morgun Algjörlega En þú ert að fara þarna upp í hvað, þúsundasta skipti? Já, ég búin að fara sko þúsund sinnum þá þar með síðan 2011 og ég búin að fara alls í 1800 fjallgöngur Já, ekki nema Nei, það náttúrulega þetta bara tekið mér trámpið það reyndi að gera þetta svona sem oftast og svo í setjum tíð hef ég náttúrulega gert þetta þetta ekki bara áhugamál þetta líka starfa hluta Já, og þú ert náttúrulega farin að starfa hjá Ferðafélag Íslands og ert að fara með hvað hópa í svona fyrstu skrefin í þessu öllu saman? Já, við tökum alltaf hópa sko frá áramótum, ég og Ólafur Sveinsson og Auður Kjartansdóttir við erum þrjú sem að leiðum fyrsta skrefið og það fólk sem að vil annarkost koma sér stað fyrir til hlé eða bara byrja Já. Og við sem sagt kjálfum við að frá því í janúar vikulega Það eru vikulegar göngur og jafnvel tvisar í viku því að það alltaf einganga í viku á Úlfarsfjöllin. Já. Og svo loka markmiði, það Snæfellsjökull. Og við erum búin að fara með tvo hópa þar upp, svona þetta var annað ári í röð. Og það hefur tekist alveg bærilega, þetta fólk hefur tekist sko alveg gríðalegum framförum. Eru þið þá leipin að fólki líka með búnað og annað slíkt? Já, já, og það er nú svo sem heimatekin því að Auður snjóflóða sérfræðingur hjá veðurstofunni, jafnvægt því að vera veðurfræðingur og farastjóri og hún hefur hérna, tekið fólk í kennslu að svona þekkja snjóalöðaðins og hvernig á að ganga á brottum og hvernig á að nota ísöks í allt þetta. Já. Þetta allt eitthvað sem fólk þarf að kunna eða fer á jökla. Já, já, akkurat, betra hafa varan á líka. Já, já, og öryggið náttúrulega bara nummer 1 og 3. Algjörlega. En þið ætliði ekki bara að labba á morgun, við erum að tala bara eitthvað húlum hæðna þegar það komið upp á topp eða hvað? Já, við erum sem sagt með stuðmenn sem að vissi ekki Egil, hann Egil ætlaði að vera með ef þetta hefði verið eins og ætlum fyrir þremur vikum. Já. Og er hann nú fann að skúti eitthvað út í heim, þannig að stuðmennin eru, það er þá allir hinir og Dísa Jakob líka. Já, já. Og svo Bjartmar, svo Valdimar og Rækki Bjartmar. Hérna, það og svo kór, háfjallakórin okkar, þar að segja í hverju göngu hefur regla að vera með svona, þá var fólkið sungið, Já. Það eftir bindi og það hefur orðið til kór sem svona kendur við skrefin og ferðarfélagi og þá kórum en koma fram hérna með stundum. Já, sem sagt í rauninni, hópur er þinni þekki? Jó, þetta sko blanda úr bæði skrefin, fyrsta skrefinu 2016 og 2017. Ok, skemmtilegt. Og hérna, því að nú erum við sko, við erum búin með þrjú verkefni, fyrsta skrifi í fyrra og næsta skrifi og fyrsta skrifi í ár, svo tekur við eftir að ég kem frá Norðurfjörðuströndum þar sem ég hef sumardvöl, þá mun næsta skrifi byrja göngu sinna aftur í haust. Já, og hvernig verður þetta á morgun, úrstu, er það að fara frá okkurum, þannig að þetta lappa upp á fjallið á nokkur stöðum eða ekki? Jó, það er alltaf að velja sig því að ef það náttúrulega það ekkit mikið bílastæði, þannig að fólk getur valið fyrir að fara frá Mosfellsbæ, þar að segja að það tveir uppgöngustæði, það í skóginum og svo hérna inn með fjallinu sem heitir Skarhólabraut, eða það Úlfarsárdalurinn hinum einn og það tveir möguleika þar og svo þriðji möguleiki það að leggja hjá Báhás og hérna og ganga þá þaðan að fjallinu, það svolítið spölur en En það allum möguleikar á því, sem sagt.
Og eru þið að fara frá ákunnum stað, stór hópur eða? Já, við förum frá, sko, það vera farastjóra við þessa uppgöngu staði, þessa þrjá. Ok. Og hérna, ég verð hérna í skóginum, eins og skóaralfur. Ok. og ég held að Tómas Guðbjartsson veri með mér. Og svo fara Páll Guðmundsson og Hjalti Björnsson hinn með frá Ólafur félagi minn verður hérna við Skarhólabraut, Ólafur Sveinsson. Og þetta verður, það verður haldið mjög vel utan með þetta. Ég held að það verður svona 10-15 farastjórar á fjallinu. Já, ok, þannig að þetta verður svona, það verður hægt að ganga að einhverjum á hverjum stað, hvar sem maður allar upp. Já, allir, og svo meiri sér þyrflanir komið þannig að þú ert alveg safe. Já. en það var nú eitthvað að sína frá líka hvað inn á hérna, Vodafone þar verðum við eitthvað að beina útsendingu Já, Vodafone verðum þeir streyma þessu sko og ég held að sé þannig að það að horfa á þetta bæði lifandi eða live og líka þetta að horfa á þetta sem svo verður þetta líka þetta verður tekið upp og hérna og hugsanlega verður úr þessu einhvers konar sjónvarpsþáttur. Já, skemmtilegt. Það verður tökumennarna og ljósmyndar og þetta verður rátt hjertan í að Ólafsvelli það fær bara fína status í gegnum þetta allt saman. Þetta mun ekki fara fram hjá neinum? Nei, vonandi ekki og Ólafsvelli ennöfnilega, þetta svo mikið perla. Það eiginlega sama, þetta allstæðar að höfuðborgarsvæðin þannig að þú getur tekið ákvörðun og þetta hálftíma eftir konan og tótting. Já, já. Þetta mjög hérna vinsælt svona göngustaður. Já, og það sem sko skemmtilegt við þetta að ferðafélagi hefur náð samningu í Reykjavíkborg og Vodafone að gera þetta ennþá meira aðlagandi og þar sé að það að gera göngustíga Reykjavíkum einn sem það skortur á því, það aftur á móti göngustígar frá Mosó og Vodafone, það þessi ljóti skúr sem þarna af því að þeir eru á undanþá með endurstöðuna og ferðafélagi alltaf að leggjast á árum með þessum aðlum að gera þetta fjall bara virkilega aðlagandi. Já, það skemmtilegt. Það kannski svona stóru tíðindin í þessu öll saman að þetta áttak skuli vera komið í gang og það gleði mig óskaplega vegna þessi. Það fyrir að mig að hafa ekki að fjallir skuli vera sundur rist af hjólfurum og það sé ekki nóg mikið stífla á þessu. Já, akkurat. Þetta bara, eins og þessi, þetta svo náttúruperla, það ekki allt bara á hálendinu náttúruperluna, þeir eru bara hérna fyrir framlega. Algjörlega. Og það verðum ekki að njóta þeirra. En ég hvet fólk til þess að kíkja á morgun og hérna labba með ykkur. Ég hef mitt hérna, þegar maður fór að skoða veðspánu fyrir vikuna og samar, þetta eiginlega svona eini glugginn, svona almennilegi glugginn á morgun. Já, þetta bara sóla glugginn, það bara þannig. Ég rosalega ánægð með það tók svona vel til. Það var ákveðið að fresta þessum þrjár vikur af því út af óveðrinu sem að geisaði hérna þegar við varum búin að tíma setja þetta fyrst. Já. Og svo gáði okkur bara þennan tíma að hérna, það var eitthvað gaumgjafa hvenær opnast rétt í glugginn og það var miðvikudagurinn. Já, akkurat. En það verið gaman að sjá þig þarna. Þú ert bara velkomin hvar þú vilt fara upp úr að því. Já, takk fyrir það. En ég segi bara gangi ykkur vel að labba á morgun og góða skemmtun þeir komið upp á topp. Takk fyrir það og sjáumst. Gaman að heyri þess. Takk. Já, bless. Já, endilega kynnið ykkur þetta. Þau getið farið inn á viðbyrjun á Facebook líka sem heitir Úlfarsvell 1000 og þar finniði líka allar upplýsingar þennan viðburð á morgun og nú bara reyma á sig skona.